Centro di Bario Dakota, ta bon pa mi bisa esaki, ora cu el a wordo funda, e ta un dje clubnan mas grandi na Aruba. E tin diferente localnan cu constantemente ta wordo usa, ta wordo huur. Pero den nos vision, nos ke bay bek na loke e grandinan, esnan cu a lanta e soño aki, a para p'e cu tabata educacion, un yuda e hobennan di e bario cu guia di scol, arte, cultura, musica y deporte. E vision ta cu e aña aki nos ta trahando caba riba dje, nos ta bay tin un un dia local nan ta bay bira comparti, e ta bay bira un un meeting room y un media kamer. Ke men, kiko mi ke men ke media kamer? Ku e hóbennan den nos bario kisas nan no tin un laptop na kas, nan no tin un computer, pero nan tin un proyèkt di skol pa traha. Nan por bin Sentro di Bario Dakota libremente pidi nos, nos ta yuda nan. E fasilidat tin wifi, e tin internet. Si nan mester print e proyèkt, Nan por bai prente proyecto y den nos ta bai pone un printer cu por yuda nan pa nan haci nan cosnan di scol. Esey ta e vision cu nos ke bai pasobra esey tabata loke e grandinan a crea Centro di Bario p'e. Ke men Centro di Bario mester bira un un e club cu e hoben sa ke por bin haci su lesnan. Si e ta gusta musica e por haya muziek les bek akinan. E ta gusta baile, cultura, Popcorn tin su oficina aki den, si nan por pasa ka Freddy. Si nan ta gusta arte, pronto nos ta bai tin un persona cu ta bai duna e parti aki tambe di arte den Centro di Bario. Y un di e proyectonan cu nos ta bezig cune, cu nos ta calcula despues di maart lo inicia, ta Stilpan. Siña nos muchanan e stilpan, kon kiko stilpan ta, kon bo ta tok'é, kiko kon ta trah'é. Ya kaba nos a kombersá ku e persona ku pa nos ta kalkulá pa aprel e parti aki ta kuminsá aki tambe den sentro di Bario Dakota i ku e deseo ku pronto Amado Rosina tambe por kuminsá duna piano lès aki den Sentro di Bario Dakota ku nos ta bai bèk na e fundeshi di pakiko Sentro di Bario i Deporte Dakota a wòrdu fundá.